Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare injara. Ayo mworo karugetanda bana mbare injara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Jumatatu ingia ekero obwakire na nitukwiraniria umunguru mbia muno rero chitariki chire isatu mutinyo yego gatatu mwaka wechiri bubere 2025 karibu sana imbe meroberio ya Getembe television ritukeriga ria Jumatatu rire rituko ria bene kigima nande kirongo gonyerenga oyo no motienyi obwate emeyega emenge erebosio gose egendrete nonya abuna bono kuro ase chidini buna bone dineri yege Islam kiro bagendrete no nyobo ori bamanyete buna ori gati yemetinyirie metakatifu ase edini yo yege Islamu na boigo ekero bono nabari bako shiriki ase edini yege Katoliki wike yega bagochigoreria manganari yogochaka engaki yokwengata gose bagosoa ase amatukari babwate Ash Wednesday gose Jumatano yeribu wike yega nande ekero ekorokia nigo bagochaka ase chinchira bagosoa ase amagorari iyo kwengata karibu sana imeyo murobirega o etwani ya Getembe ekero ukocha kobana nche Matilda ubaigo nande turachikurigeria magana mange ayo agendrete wateka ase chinsemo ase ya Kenya na boigo anane monokurwa ase orugongo orwagusina no kunyorenga nonyekero tukurigeria rire nigo bono embura yaberige kuburase amatuka mange bono bona igase orugongo rwagusia matukarachire ose chiwiki chachire wetani isatu embura itanya gutwana boigo nekero abari mibono bakenete kunya gusaba ngarire rinyare gonchoreria rinde babeke banyare gukora ogukomera guse babeke bimeri byabo ase eriroba na mange agenderete na asense meri ya siasa nentinde agenderete kwanekiwa anene mono buna bonekero muraibu ense omuske William Ruto nyare gutara gose gutarira ekanisa yemo ase constituency ya Roysambu ime ye county eri Roysambu nigeria se orobebere county ya Nairobi na boiwe county ya Kiambu na siasa ntindi negenete kuoroka kurwa ase ogochango kwa koletarro na boigo kiro tokurigere na nyena ase emitandao nigo bono oyo kabiro mokonyi wo muraibu ense muskerigathi gashagwa nera agendete kumwaka siasa entindi muraibu ense muske William Ruto na yanda mange unabona kiro kigancha ekenene ke serikali na boigo kigendete kwa murunganiria okurusiwa gose gutumekwa gwechibesa obobe gocha sechinsemo ochwizara na boigo chi county na boigo kiro tukurigereria ekiombe kiri kyobochanu ngochikere kwene kyanyarire gukora chinkwana na boigo gose ekiombe kiri kyobochanu gya KEMSA gitenere tamario ga sense ya Kenya ngochikere gukora chinkwana na ekiombe keri gosomo bali batenete omuroberi ori osha ime ya serikali karibu sana ilinde tonyare usanga yo na yanda mange nande no konyerenga kero turacho twara omugene gase studio ntonyare kurigereria siasa ya gusina kira nyare gusibiwa gusina kisiasa ya gusira nyare ko ba siasa ekoenekia omorembe na boigo ekoreta amagenderero ase orogongoro iga karibu sana ilinde tonyare gusanga ase injira ayobwa mona bogusanga na inche gwetera ase chinsa mochiri cha Facebook muna Getembe TV chinsemo cha YouTube Getembe TV and FM na boy wetran enamba yesimi yestudio 0726447367 karibu sana senjera ere ya bene ekegima na bogutuma nonye amakwani na bogugwaniria onde nonye chinga kichingia kire wiki gochaka na bogusabira bande banyare gutwara ewiki engia nonye ritukeriga rinyare koba rituko ria masesenia korinde kirongo chaka na yagenderete gusaria beire kagwateka ase ense nigo ngukoira weka
tugucakira kura state county ya Kisii ekero bono abamenyi bensemo ya Ititi meye ward ya Marani egotoka imeye bunge ya Kitutu Chache North banyare kurwa okwemurungania kubwatikana no kuremwa wepara iyo egendete kuremwa wepara ya Marani Titi ekogenda boigo cha chinsemo cia Nyakoe abamenya bo nigo banyare tukwemurungania buna nonye pare iyo kegendete kubikwa elami nigo yarorekanire ensemo moye pare iyo ekuremwa mono guseko iyo mono kurende ensemo yende terigo kuno bono nigo banyare kuboria oboteneneri gose bari bagendete kurigereria omurobero iyo we pare yo banyare kurigereria engane yo kiagera nigo baorokirio gutagokiwa kwabo museketo Daniel Ontiri na nyarite gukoreta rocha sechinsemecho na abamenyi baroro ebina bibirengererio banyarite gusanga na igiteseni kiagetembe television ase amagendero yokorosigwa na kubekwelami ase para ya kurwa Marani goikanyakoe goetira Ititi ase bunge ya Kitutu Chache North meye county ya Kisii ayo agokerwa na bange echingaki haikirene tarro ensemo ya wamenyi kurwa Ititi ase ward ya Marani abarenge no burobo nene ngo besokia na kwemurunganiria inchira borosia wepare yo bokoreka nakolengana na barabo enseme monigo ekuniririrwa chingaki chukogarirwa wepara ase bakagerete buna ekegendrete no mocheso bogasusu no ganchugo egati ya baria babwate na baria batabwati abataka bagendrete kuniririrwa abanjiniya bagotenete para gabagochicha bagende saidia ya motoko beka chivutie omonjiniyo kobeka chivuti chikorenganana ichiarengananire abatajiri basukie bite babekera ngao kera babekera ngao abanjini bali bachicha mambi ke bakorema baswa chisuba baisa jaso emechime ke basaire mejimbe baigugento ke babeko muguko basinyikorime para boronge ke babijaga korema bale mabukengeka batigasigete batumatuma oinoro mujandorega iga emigonde nde bagotagoria abantu eyende bali gotagora asengenjo yechibesa kere para yansete yaikera ase ekogenda chikombo enjera ya moyo kuorkinga abantu barekero kende basikirwe barabumugondo botatakiri kolemo n'abantu bande bintu byabo mbisarira injera nakitoko besanyaniramo 20 piko ramekanga into twanje pareremwe nturigo teneni para utayeta magenderero ngeko era asande pare kwenda yalingwa asande yali muiku karo kanege ntongere ya etete gati abantu bagakunigwa batagete kweba kurwa se side y'abantu abungateremo wabaire toko batebinga ya torimere para buneko bekire chibuti bangire mpateti ko korabo rero twatebanga ya igento to kore tutetobo morembe na kiaro lekane chibuti chinguswe pare torore ase ja begetu ere mwe chakirwaro bakania abateneri be pariga inse yoborai bomubunge wensemeiga umusiki Jafeth Mukaya kundi gutukwa elio koleta obwege no asemeremo eyegendrete asikirenga yokobekelami wetani kilomita 50 mo nanye hasi Kitutu Chache North para ere yo montonde buensi teri yane go chakoba mete yane ya tokore tune yane ya hare injera ajieta sara lakini bonde se para sabanto bande babegete binto byabo para bumbari kutaka bikunu one ngento kotebaniki tie serikali egaya na mangana tokonywe onyoro yo omontore para onye kimbegete binto byane para esaidi ya mate ose esaidi ya ruguru asomokito buikira ensemo yabo nigo twatumira nabamenya baiga batigara bare no gosemeria buno bunire baiga bukagire mbuche koera nkurubudire gaseni kyagatembe kurega se county ya Kisii litrane nguruko Daniel Ontiri nekero bono abantu bonsi bagenderete korangeriwa nabo igo kubwaterana elio kwenekianga banyarire kwenekia oborendi borobia gose okwerinda ekero bagutumika chipara imeye chinsemo imeyense ya Kenya nigo bono abarai bare inse ekiombe kia matatu workers union bakorawa no muriki obo monene umanyekanete buna Morris Oduore banyarite gukora egeikaro litukore igoro aiga ase omocho bosongo elio kwena no bosemi gochia ase aba
abagendia bonsi bechigari cha matatu na boigo chikondakta buna enchera AM gose bakwegwa bosemia buna barachikonekia bakorire emirimo yabo asinjira ere engiya nande engikiranu eli kwenekinga banyare kuikirania amanganari yoborendi ase echipara na boigo bigo banyare tegosemigwa obuya weke bokwerikia ase union yeyu gose ekyombekyo kya matatu workers union musakete Brian Nyakundi na roboti urasinjira ekobwatia barai inse ye kiombe kya matatu workers union bakoragu no muri kyobo omonene Maurice Oduor nigo bara ige Carolit kolia lero ligosemia abagendia chigali amone chikondakta ime county ya Kisii obuyabo kwelikia ase union eyo ege ikaro ekioge ikerenwa no munyakerogo bw'abakora emirimo ba matatu ta yobosombi nigo batebona nigo barachikubwaterana n'abarundi abekigali nabo igo abakondakta Kenya engima lekone kiabuna nkobwaterana bale lego kinia sector eyo nigo boigo babuli abagendia kigali nabo igo chikondakta Kenya engima kwene kiabuna nkonya bale chi insurance kendo twakwanira abantu bapara aba drivers basaba conductor ibo twebire asesemo ya insurance lakini bane mikakati twabekire ali basaba aba drivers baitonga igakobensemo andi tigawashumu aseri shirika bune riri nene rimanyekaine Kenya ngima na isiko ya Kenya insurance totagetenga mo driver nayo twali insurance yao nayo baru imeyega yakogende usikorere insurance ange chance mo driver tayo ase insurance ige mikakati twabekire twatebire totagete aba drivers naye otoka yo mobo asabantu balia bakona ja insurance nambende twakwanire na kituo cyo korro mukutano monene bono gakara abantu Kenya ngima no cyo korro gaiga busi ase ensemo yae Jared Mochere uyole muliki ase union eyo ase county ya Kisii Waigo nigo agokera oikirana kwa bara yabo ase county ya Kisii abo ase abuli abagendia bonsi bekigali ime county ya Kisii osoa ase ekyombekyo elioke bakonye ase amatuko alebosio wana nkwera neringa abarayi baito bakuru Nairobi mo especially secretary general yotana wikaga ikiri tukolia lero tobe no mogoko nga naendinga Gusii yeito tubwata barayi buna bone chairman ya national igakuru ese obole mugwito wa Gusii ari no bansire litangani kabisa gwanso mokutano oyo esaba gaba kubwa be union wansire mokutano nga Gusii nerere the most improved county asoko steerhead union ko yanda mutwe ase ensemo yae Maurice Oduor nigo abolia chintere bako baiso anene mono lituko lyankyo ekero barachie koirania aborokigwa ase chiskuru ao maiga yerusa enke koera nabo twali getwase mukutano yego kucha sensemo ya Gusii nduto kwere nelingambi ya mono ase nyenge bato kalipisha buya ali mechi yonse okugenda kwa kalipisha buya lakini ene mbato wali gani buya twagamba yali ngamange nabo tuomerana angechi county 7 kuru Kirinyaga Kiambu Nairobi Nyandarua kuru Gusii kuru Machakos in fact twa soma nibi amangana manene goro ye union wono ntinaringe koreto mutisha ukiase abasubaki ababaki igakuganya guikaranza korenderwa woniga lazima ukitaidi oligie mogaka gako ligi na yengo ligiore abana baitu bagenderere maana ambayo tumekuja kujadiliana hapa kubwa kwa itakuwa ni ushirikiano kati ya county viongozi wa county chama cha kutetea maslahi ya wafanyakazi wa matatu pamoja na ofisi kuu ambayo county hii ni branch ya Kisii ndio itakuwa kuweka mamlakani mnamo mwaka 2022. Kwa hivyo mambo mengi ambayo tunajadiliana kuhusu mambo ya usalama barabarani county viongozi wa county wametuelezea mikakati ambao wameweka hasa kuhusu mambo ya ushirikiano na serikali ya county na kuhakikisha kwamba usalama barabarani unapewa kipaumbele na vile pia kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu ambao mara nyingi wanatumia matatu kusafiri kutoka nyumbani kuelekea mashuleni na kutoka shuleni kuelekea nyumbani wamesafirishwa kwa njia sawa na kuhakikisha kwamba wanafika kwa njia sawa pia katika ushirikiano.
ginko ripoteri egetaseni kia getembe korwa ase county ya Kisii eria tariane Brian Nyakundi. Moncho murigereria gutigana nayo nekiro bono abananchi gose abamenyi bechinsemo o bagenderete kuboria uburayo bia kurase abarayi bali chiabisi nigo bono mwana siasa oyo mu manyikanite buna omuske Wycliffe Otiende anyare kuboria abarayi bonsi bali baetwe birogo gose bali banyarete gochorwa na abananchi banyare kubaenekeria amagenderero na boigo wikirania chira chabo bunenjere yemo yogokonya ense ya Kenya nene muno orogongo orwa gusika gukwana litukore gorokora ase omuchango oyorenge bokuchangira ekanisa emanyekanite buna ya Nyamagesa Church of God me ward ya Kiamokama ebunge eri ya Nyaribari Masabe county ya Kisii nigo Muske Otiende anyarete kubaburia barayi bonsi banyare kwenekianga baikiraniria amagenderero kolengana buna omusakito Gabriel Nyakundi agotomanya. Mwanasiasa Wycliffe Otiende nigo aganiria barayi anene mono bari barasabise gukora amagendero eriyo gukonya abananchi kaukwana chingaki cyo guchangira kanisa ya Nyamagesa Church of God nigo aganiria barayi kuika ange abananchi eriyo kubaenekeria amagenderero bate abarayi baitu bagusi bakorera abananchi emirimo abangina barosire nyendiria abarayi baitu bagusi tochorete bagoja asibuna gaiga tange nyombe yo monene yaerire abarayi bari twachorete muika abantu bari babachorete ange elinde mokore gasi ekara togo chikoiko mwaka bwechiri 2027 abarayi abakara mogo chagocha goteya abananchi ngana mutaete moira nase gasi jebunge ntorigererie nganga asikimwe akoreira abangina abachandikete kaiga asebaigo asegetira basae anene mono bali batabwati ebibande kwenekia banyorire elioko chikochora abarayi bali baraganie ode chisukuru mwanje babwate bibanda esengenjo buno mogusindo tote tokwane ngana yamo nande ko chimotuga antu bwate segi yo mogusi elinde ba moto bwatera namo tosugumo mogusi motu into bwate omwana itokoro ku Fredi Okengo Matiangi nere ngote ya antu bamento momo sabere nere buna ko ibanga gocha nere tiganya sa mokonye asakara ali America buna gocha asebaigo abakristo kurwa sekanise yo bagokera obokonyi bw'omweshimiwa Wycliffe Otiende oboko bakonye kanise okuna kukware ko bogusaba gwitu gocha sekanise ngambia mono ende mbia mono asenge jogo sanga naintu na ende egasto akorire ningia ya Nyasaye agara to mwaga chire nyomba ndo mutende uyonyoreri bagari ogoika ntware kumuganiria maya Nyasaye gakomokonya 2027 na ndagenda ko kunyore kanise mbare ngabanchire bia mono Nyasaye timosabera na ende ngakiende okonyora akonya abangaba ebiabuso nyombe kona ko bebuse wanyebeke ebebiya Kingo reporter geteseni wanchite kiana gikomike getembe kurwa sekanisa Nyamagesa Church of God yugutoka ase wodi ya Kiamokama ebunge Nyaribari Masabe county ya Kisii Ninche Nyakundi Gabriela Nakurwa ase serikali anene mono ime county ya Nairobi nigo bono murai wense Muske William Ruto anyarire ko yamochia serikali ye county ya Nairobi kubwatekana nengusanano eyo yanyara kwenekiwa igati ye serikali ye county eyo na boigo ekiombe kirige chinguru chestima ikimanyekanite buna Kenya Power nonya nabo nigo murai wense anyarete kumwigirira mu governor wa county ya Nairobi Muske Johnson Sakaja kagoteba mbuya Muske Sakaja anyara gusaba ukwabera kubwatekana negitambukiro keri abaria gosechi gari chiricho ko sangereria egubi ase county eyo yanyara koira egubi enyingi na kubeka ase gose busibwa magacho area a Kenya Power gose Stima Plaza ime iyo mochio Parklands korende abara ya bobere gose murai wense na ero mo governor wa county ya Nairobi Muske Johnson Sakaja nigo barenge uko nayo gose banyarete gukora ugusanga ase kanisa yemo emanyekanite buna Winners Chapel ime iye constituency ya Roysambu nekero banyarete kubuoria aba Kenya bonsi bagendere kwelikia ase umuroberio bobo wene umanyekanite buna Sha Catherine kwamboka no mugano yo gose no roboti oru asinjira irenge kirano
asentunde ntangani kegima nigo muraibensi ya Kenya omuske Daktari William Samoei Ruto akwaneire okungusana na okukwabere kwena kiwa igati ya serikali ya kaunti ya Nairobi amone kampani ya stima kampani ya Kenya Power. Nairobi nilisema ndio capital city ya Kenya. Haiwezi kuwa mahali pachafu. We must give the true face of Kenya using Nairobi, and therefore we are going to work with the leaders of Nairobi, from the governor, the members of parliament, MCAs, together to make sure that Nairobi becomes the true face of the Republic of Kenya. Kaukwana asekanisa ya Jesus Winners Ministry ensemo ya Roysambu kaunti ya Nairobi nigo Muske Ruto amochire mu governor wa kaunti ya Nairobi Muske Sakaja asekitambukiro ekyo nabo igo komotonya asekitambukiro kyaye kyogosaba abamenyi be kaunti ya Nairobi amabera. Juzi walifanya makosa. Nikampigia huyu governor simu. Nikapigia wale wengine masimu. Nikamwambia sikizeni. Haya mambo mtakoma. Na nashukuru governor aliomba msamaha kwa sababu ilitokea makosa, na it takes a courageous, strong leader to say I'm sorry. Asensemo ya nigo mo governor Sakaja ane kyabuna amangana yo nigo agayanire nabo igo osaba abantu be county ya Nairobi amabera na goteba ingana bune yo tirigo chikwena kiwa ase county yo. Unajua watu wangu wanakuanga watu wazuri, hawananga maneno. Ni vile tu unajua wiki iliyopita walifanya makosa mahali. Si mnajua? Si mliona ile makosa walifanya? Na hiyo sio njia ambayo sisi tunakubaliana nayo. They did a big mistake. Mimi naomba msamaha kwa niaba yao. Mambo kama hayo haitarudia tena. Chinga kechicho ni gomo governor Sakaja asaba Kenya kogendera kweri kense moroberosha unenchire yamo yokonyora obokonyi anene mono chinga kichiri bakwenda chinyagitari. Mimi nawaomba social health assurance SHA, mujiandikishe kwa SHA, itatusaidia kupatia huduma zaidi. Kwa kila mtu ambaye atajiandikisha kwa hospitali aseme ni hii, kama county napata pesa, whether utakuja ama utakuja ile insurance, ili wale ambao hawajiwezi kabisa wataweza kusaidika. Ngane yo nigo yasegeto no muraibensi Muske Daktari William Samoei Ruto yote babuna nigo muroberio universal health coverage ora chigwikirana nainde okoremere mobunega neire nonya ko kunyagwetira amakongo ayari amanki. Lakini nimesema ya kwamba kila Mkenya sasa awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, atakuwa na bima ya afya, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya. Pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Muripotre Getembe, Njeriane Catherine, Kwamboka. Gotigana nayo naboigo astali agendrete me ya siasa intindi kumubwaterania Muske Dr. Fred Matiang'i nigo bono oyoro mulikio monene wekiama kerigia Jubilee Muske Jeremiah Kioni agenderire gusingirira buna nigo kiamekio gia Jubilee kirachikoena na etiquette gochase Dr. Fred Matiang'i irinde atikobolio buraibwense ase obochorio monene ebole bosio nika agenderete koya kwana ayaiga ekiro bagenderete konya na esegeto kuchase aba Kenya ao banyare koso ase ekiombe kyose kerekia mekyo gia Jubilee kigenderete konya koena na oposemi buna kewo kora emirimo nande amarorae narali ase obochorio bonene bore bosio. Mpaka leo nasikia mwingine pale anasema hakulipwa. We didn't even have agents. That nonsense we are not going to allow it again. Not in Jubilee. Mtu aende akajipange huko na hiyo maneno. We can't allow. Tunaambiwa kuna zoning. Sisi tunakuwa Uhuru is an honest man. Kama itakuwa namna hiyo, Matiang'i ametoka na 32%. Na Tepea naye ametoka na gapi? Na hata kwa Ruto, Matiang'i atang'oa. Kwa sababu si kusema ati kwa sababu ametoka kwa Kipsis wote wako kwa Ruto. Hapana. Wao pia wanataka kiongozi ambaye atatutoa kwa hii shida. Si Uhuru ndiye party leader na mimi sasa ni deputy party leader. Kwa hivyo nikiwaambia I am telling you with authority ya kwamba we'll have
free and fair nomination. Hii kiti ya presidential candidate ambaye Jubilee atadeliver. Matiang'i atadeliver. Maana Matiang'i yani ni national figure. It is a national figure. Kwa hiyo tukishikilia huyu Matiang'i kwa kweli atadeliver. Na tutakapokuwa na presidential candidate kwa kweli chama ya Jubilee itakuwa ime. Mwanjo murigireria nekira tugende tugutigara ime ya siasa intindi murai wikiama kia ODM musikera Raila Odinga ni igona nde anyare wesokia ande asichinga kichiga hakuburyanga abasaye bonsi usabasaye beke kuri kia Gen Z bali banyarete konyora chingoma na bande gusiria mbage mabo chingaki cyokorobekana kuko anyarete gukorekana umutinyo gatano na limo umwaka oyeta nabo igo bali babire bagochererwa kurwa chingaki cyo banyare konyora oboene bwabo niga boliria yaiga kusaboliri buna ukona kukugania agwikia mekyo kia ODM usikurwa sare bunere umurai wikia mekyo gocha ase serikali yiga ya Kenya Kwanza nabo igo nigo anyare kubolenga amagani ali onsi anyare kuboligwa chinga kecho cyokorobekana anyare gwikiranirwa ne serikali yiga nigare ko yakwana yiga kurwase igikara kemo kikinyare gokorekana ime ye county ya Mombasa lituko ria Jumapili ria tuko ria igoro walipata majeraha na wazazi wa wale ambao waliuawa ile mwaka wa 2023 wakati wa ile maandamano ya Azimio na ya mwaka jana ya Gen Z. Nataka wapewe ridhaa au jamii yao wapewe ridhaa. Hiyo vile vile ni sharti ambayo sisi tunaweka tukubaliane. Lakini vile muhimu zaidi ni ya kwamba yale maneno ya kome yasikiwa inaendelea katika taifa letu. Hawa wanachama wa chungwa wa hapa Mombasa wameamua wakanipatia mimi fursa niendelee na mambo ya kufanya consultation. Wameniunga mikono. Kwa hiyo mimi natoa shukrani sana kwao. Asanteni sana. Naboigo abo bare ababwatani bekiombe kirikia UDA kurase county gusikurase chinsa mocha Mombasa naburabo nigori tukore goro banyarete gukora okurobekana ko murembe kero bakuburia serikali iga ya Kenya Kwanza guse umurai wense muske William Ruto anyare kwene kyanga ekyamekyo kya UDA kya bainyuire naburabo kurase orogongoro buna naburabo nigo bare ase guse bare inse ye kyamekyo nigo batebire banyare ko bakwebo gwetera ase inchira usase ya magenderero na boigo okoenanwa kwa mabaga ime ya serikali. Tumeona umeshikana mkono na Raila Amolo Odinga. Tumefurahia muungano huo kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu wa pati ya chama cha UDA na ule muungano ule uleta wewe sisi hatutaupinga, tutaufurahia. Tunasema tuko tayari kufanya kazi na wenzetu. Lakini tunasema huu muungano uwe ni muungano wa service delivery kwa mwananchi. Sio muungano wa watu kushirikiana kuchagua wizara au kuchagua ma-PS au nafasi za kazi za wao kama viongozi walioungana na wewe. Ijapokuwa tunakubali uhusiano wa UDA na ODM. President akija hapa lazima watu wa ODM wa UDA wahusishwe. Hii kasumba ya ODM kuonyesha kwamba wao ndio wanasimamia progress za president bila kuhusisha, na tulikuwa na structures hapa. Tuna chairman Samir, ni lazima Ali Hassan Joho, Abdul Samad, president akija hapa ahusishe chairman wetu. Wewe kama CS wa Kenya nzima, na wewe ulichaguliwa kwa sababu ya serikali ya broad base, na umewekwa hapa Mombasa County utusaidie kama wananchi wa Mombasa. Ikiwa Mheshimiwa Ruto atakuja hapa Mombasa, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, wacha ubaguzi. Sisi pia tuko ndani ya UDA na tuko na kura. Tumempatia Ruto kura 44% kwa sababu tuko na nguvu zetu na tuko na uchungu. Na ikiwa mtatutenga, hakuna mahali ni Mombasa County ati kwa kuna kura itapelekwa na mwanasiasa. Mwanasiasa wanaungana wao kwa matakwa yao, hawaungani kwa matakwa ya mwananchi.
Kutigana nayo naboigo umukonyi bumrai wense muske kidure kindiki ni gori tukore igoro maragoba anyalete kumerana n'abakenya anene muno abasae bari ase enseri ya Namibia ime yomocho monene owindo ekekao kwana n'abasae ni kanyalete kuba ekirenga kia serikali ya Kenya Kwanza uchase abakenya bonsi anene muno bali bamenyete ase chinse echa maiko etaro yaye nigo ayikorete hakwenekeria abasae use abamenyi abo bare abakenya abo bare ase enseyo ngambanyare koinyorwa a ekero ase ekero serikali egendete kubanga emiroberi yae ose konya koena na kokora amagendero na boigo koena na bokorerio bya uchase abakenya bonsi Head of Protocol Office of the Deputy President. We are constructing 400 markets which we will hand over to county governments. Again, that is a process which is underway. We are doing ICT hubs, one per ward. That is one area where we are behind schedule because we want to do 1,450 and up to now, the ones that are operational are only 272. Pillar number 4 is job creation. Every year, about between 800 and 900 young people leave school or college. The economy has been absorbing about 200,000 every year. We are staring at a crisis. At the moment, about 6 million young people do not have either jobs or income opportunities. We have 3 programs, Kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi majuu. Those are our pillars for job creation and we mean business. Mwancho murigereria sense meri ya tekire bono mambi ayo narona kwaliganirite na ndene kirongendete gukomanyanga siasa nentindi agendete konekiwa anene mono kurase bunabono oyo kabeire umukonyi bumurai wense Rigathi Gachagua kra kumuboria umurai wense anyare konekia usanyare kolemereria amanganaria yokura bwebyara kirasekero ekiagira bono nigo abakenya bonsi bagendete koye mochia serikali iga kubwatekana no bokorerio bo botaraba boko bagokie tigana nayo nigongo kubolia ogendere kusanga na nje ase chinsemo obuna bono chinsemo chircha Facebook getembe TV na boigo ntobwate chinsemo cha Facebook ande okotonyora se page ende manyakanete muna getembe FM channel 102.7 omwancho murigereria napogusanga ujumbe yawo go chabo na gusena bukwaligani abande abange ime yo moroberega bwetwani ya getembe unabona kirondo cha Fred Moga agoteba kuronya kenyomisia miss the call Fred Moga muturi koma mpako mwerio omosori bwege susu nigagoteba kurwana Kuru City Salams Club Levi mmoja agoteba following from Busia na ekero otobwate nande agoteba ose Levi akwira na agoteba nganiga omuganiria ambiyo akine anyare goswa ime yo moro berio yeiga rumba Kevin agoteba good morning to you na ambiyo akine Tulin agoteba pamoja mbia mono sana sura mbaya Rosafi agoteba good morning from Nakuru mukuru kwa Ruben na onde imeyomoroberio amona my wife Linet Nyanchera pamoja no mwana Belden Nyambariga mbia mono sana Victor Mondo Mienda agoteba kurwa Kilimani tuko pamoja Nere Anton Rispa omuigwa bwa Ketutu na amanyinga yo munyaribari Lydia Nyaboke musori bwege susu omwana omugundo Daniel pia mono sana na Lydia Nyaboke agotebanga following Frederick Ogembo korana Kuru City nyakeyo onkubokia chitukationde in no musori bwege susu uyo mono sana harigo korokanga omwana omugundo tinamanyanga nasikia korokero omwana omugundo musori bwege susu malieta yogo kumia Rose Michemo awote abakoro Nairobi pipeline no mongina Edel Monte Habi na after Onyango Lydia Nyaboke awote Frederick asante sana Jeria Kerubo awote akurangumbu manama Barin no hari meomoro video Teresa Kemundo koro Karatina awote a good morning are tuned in and awote banga watching mbia mono sana pilipili hoho
Rago tewanga kurwati mani, good morning. Geoffrey Ndemo, good morning from Mangai Secha, well represented. Mbia mono sana, hasi bari bakendete koba ime yomorobiriga, nabo igo bakendete kosanga, na inje naboko ganeri abande, babire bataturituko rigia, kose nonyo mutinyo yega kirango kumanyanga, mutinyo yega o Ramadhan, ase dineri yega Islamu, umanyikanete ngani goru motinyi, o mutagativu, ningi ayota ganeri onde kose tubwati mosani, ore o ase osoko shiriki ase dineri yega Islamu ra ganiko ganeria chingaki chinyororo chingaki chiga ne chingaki aba Islamu abange bakwengata igonyo kobwate umusani ora ase dini eyo tiga konya kubasige sigiti tari bono iga ubone to kubasoki ngana liyo tegete koba amatemo kobaira nonye chilanche chine chingaki chokuba chingaki chabo chinyororo nande ekero paganeti agokora ugusasi makwabo konyorore nganonye kero yekire chinsa isano na ibiriga chamugaso ngogani bari banyora asabo abene bagwekengani banyara gokora ugusasi maigo mubaye chingaki chinyororo nabo igo bari abamanyete kegusigo se bari bagushirikia se edini ya Islamu nande baraba gusi tugendete kubaganiria gose Getembe Television na Getembe FM igo chigendete kubaganiria mutware umutienyi omuya omutagatifu napo igo nogo konyorenga umutienyi yiga o Ramadhan gose umutienyi yiga omucheno ase edini yege Islamu nigo bono umoyigo gose chinka kichiga chiko chaka guchengerwa kuna umutienyi kabere okoera gose butukobori bwo moerio na chitariki 28 umutienyi kabere gose etariki ya moyo umutienyi gatatu asekera o mwaka nabo igo oche kose ochikonyara guchengerwa ikachi tariki 30 chomotienye iga o gatatu igo bono bari ase edini eyo nigo babate a whole month iyo gokora mangana ria manyikanete buna fasting gose o kwengata nigo motienye yo kwira matuko 29 gose 30 kubwatekana na ensemo o montare kiagira bari buna bona ensemo ense ito ya Kenya tari baguchengera gose ekero bagochaka mutinyo obo taringane nsengima egochaka chitariki echo yo nigo kubwatekana bunakera ense ekwenyorera kusikurwa sorgongo buna bono tubwate orgongo ro Africa tubwate chingongo naki ichikonyara konyora omutinyo obo naki mutinyo obo koroka ekero ase ekero nigo bono amangana manene bagokora chinga kichiga no kwenekya ngabanyari kwengata bakora masabo asenchira ya bene nabo igo baina na obokonyi goche ase bonsi bali batari kwenyara nabo igo babwate amagani na boigo bakora mangana munali community services gose baina na obokoreri goche ase abamenyi bechinsemo nabo igo echina chichinga kicho kwerigereria omuntu onyara kwinyora ali gose onyara kwemanya kemwanya abantu naki agokora kusama koraye naki ari buchase abantu obande igo chinga kichiga ase abali afedini ya Islam ne chinga ki choko rigererene nabo igo chinga kicho gosonsorana chinga kicho kora masabo abene nase edini ya Katoliki kerereke lituko lya Jumatano tunyari kurigereria nga ningi yekogera baguchingira lituko lyo gwakwa livu iko mancho murigereria na mange agenderete ase ansemeyo yedini ntochi kobato gukomanyekero asekero ikiagera nerebia to manyanga ekero edini ebwato moyiga eguchingira nasikiko yo chingira nande ingi kegerete ngige kogera babone to kwa chingaki cyabo cyabene ngogenda se umutima komoke na kwikira nda chikoirana ne chigazeti cheri tukoria rero ningendere gukomanya amange korende naye ngukubore to basagoska hendera gusanga kusekurika ujumbe yawo gochaiga ase studio erinde nanyara kumanya nse mukyomba atetukuru ngakiesiginere nande ntore ase obwamo Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara usitosomya bamuraba chikuya mandege usitosomya bamuraba chikuya mandege Getembe Television ekionga kya Mwamogusi.
Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byamugondo bunna chimbusuro chiriye tembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge imbabwate Glyphosate gose Roundup amaliogo yokorabia na koburuga eliogosimeka lioka otalikolema na amoyo yechinyencho ao kurwa asichi kambani ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguli abo nigo ali aya insekegema asebinto byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols nabungoma Kisi nigo bagutuka anyena roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Referral Hospital asebara yenye gitali asamange bakire esimi ase number 0791-444-734 gose 0791-444-732 Josemo Distributors asubwa nsubwo bolemi nobotuge. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ase ogo design, print, naboigo go brand, wakero chibiche, naboigo videography, Kisi Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo iriga, incho Kisi Printing Hub, asokoro saligwa chibana chonsi, chibene chirorabo sebana chinde chonsi, chisignages, chibene cha 3D, nintu number ayemo. Ogo apply chi passport, naboigo chi visa, ogo print, ne korosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo nechichuba chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Kerotadari kweba chi magazine, ajirago cha eger toko konya nkai togo toka, ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub, ase ogo cha aschebeshito, Tori Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimia senamba 0727 026368 kusem 0115 541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Na batebi na mbasira kitorongisi ekotoka nsa mo chimu gembo nsa stage yechi bigibigi nsa ajonyo kotate speaker na ne kabisa live and direct onyo kotate ufa chisi mimbu eto ayege ntoko koraneke oko chankoro kitobese ko bwanga ko ngaina tikankoro chitibi no chirega etibi uruambara etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kwa duniani ebetrio kwa keria gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurugwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri manyange jonzi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu buna chi speaker amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard, chi blender, chi basi na boigo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio ao mpaka chirie chigari, chi TV, chi type chonsi na boigo chi size chonsi, amo na electronics bionse pibuna, chi wire, chi extension cables, nebintu binde ebinge akerotari kweba, chi sora panels. Tarere imeyomo chibu gembo stage gurigoro, waseo kesimi asa 0729 646
385. aiga no numbers ba customer baito bons asimole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyorra kane tigaminyo kenyumba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto asirigori lyomubuko o. Getembe Television ekionga kiamamugusi. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikose chemaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase ekosia Agriculture and Environment Studies ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician level 5 na level 6 Gitumelab ase nsemo ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ari nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abalebo igo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorere obumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi chia kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwanza yere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egende ketanga ni mwana weka Keroka tokumo konya oswase program ya kusibisonye tonya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kase school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injibwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eri mbaje utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwetrasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye eri webekeri bagari lya asensiga yokwerwanirira Getembe Television ekionga kiamamugusi. Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asiligo lya mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora ne buno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwate murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali lya yanyangena boigo
nabo gwaka esimu gwetarase chinamba chito echo chire enote isano ibere kianda eyemo isano ibere isato kianda ibere inye gose enote isano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okore amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyenseliga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabondo mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona amoroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yago kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium niritaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonje munanji bwetenga yankonjire tinare ko nyara konjole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konjole bigoti nyibwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor pirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro pirongo lya kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka
emekoro nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyire abange asamange nabuko bakirisi gwitira chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako wenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering, power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia yuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegeli abali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu. Amangana maya naya ni gobaletire e machine yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi, Keroka, Sondu, Isebania, Lolgorion, Keanja, Suneka na Ntimaru. Asamange na bukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bono iga asachi tile au nokugora chikaton emronge tato nigo kwa growth kilo isato posa kokora chikaton meronge tato nigo kwa kilo isano na isato bosa kokora chikaton emrongo etano ne tato nigo kwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size and onse
niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703 943972 ajirago cha aseduka yabere Kansas Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamuraba chikuya mandegere. Uzito somya bamuraba chikuya mandegere. Erinde tonyare kumwarigani morini ato erere ayagenderete ime eye chigo sorry korinda sebono nigondoche oyori abuga goteba ku hoteli ya abuga in mbuya nkobwatete mbuya mono sana hase bari bagendete kusanga na inche ebuna bono oyigon sari gweduni machave agoteba ku skimu chep ngombe mbuya atobwatete nere na aboigo oyobo moncha Jefferson atuti agoteba kurwa nyakoria base watching karibu sana agania abande abange iko bonsi bari bagende tusanga ujumbe chabo na Grace Ombati nere agoteba nwarime yo moroberio kendra ko sanga na into na boigo gendra ko aligani abande abange tusanga asinchira ere iyo bwamo korende asechi gazeti chiri tukoria rero asinchira iyo bwango nigo tacho chakanete ya The Standard ase ndochinga ebichero bosiwe gazeti yiga nigere yo muraibwensi muske William Ruto nere muraibwe kya makeri kya ODM muske Raila Odinga sekotebana ko President Raila nigo ebwateri borio liko bolinga bono ni garorekanire igo yarorekanire omuskerela Odinga ni gatete ko banere omurai bwense ko seba ko bwaterana kora ense ya Kenya elio nelibole ringana limwamu sewotana power shift nigo bono yarorekanire enjeranira monchoreria nya koenekiwa ka gusacha kire gokorekana ime ye serikali iga ya Kenya kwanza na nene mono kubwaterana nekiombe kiri kya gusikia makeri kya ODM mumugano yo nigorase page ya kane gazeti ya The Standard yeri tuko oria rero na eko bolenga why Raila could be headed for prime minister position in new deal with Ruto ngani kikira gere bono anyare konyora ikiro kirikyo bo prime minister ase serikali yiga ya Kenya kwanza nige gukwanero roboti rorirwa Nadiko report could be rushed through parliament to create the office of prime minister roboti rorirwa ringe croase omorengori o azimio kosobo moboli bwa azimio nigo bono rarorekanenga nigora chikomenyo kiwona wetu kwa bwango kigima kwanike ngari bagerio ryo prime minister yanyare koegwa kose o prime minister wanyare koegwa ekirogo ase serikali ya bono ODM leader is said to be pushing for more cabinet and principal secretary slots. Nigo egotebanga nigo yarorekanire ikiamakire kia ODM nigo kirigetie konyora gusekoena na abarai kurwase kiamekyo wasoe ase amabaga yobo waziri na boigo borikyo bonene guse principal secretary ime ya serikali eyiga ya Kenya kwanza mugano yo page ya kane onyare ko yonyora sinchira ere enyikerano ukegima gazeti ne ya The Standard na tukurigere page ya kabiri ne bwate umugano oko bwate goso onyarite kumurikira itaro yaye
umurai bwense moske William Ruto ritukore igoro gochase chinse mochiri ekostase kanisa yamo ime ya Roysambu ase bone gotaba na nigo umurai bwense nyarete gukana amangana yime chango ime yechikanisa kolende nigo yarorekanire ime chango gosaba na siasa mbacho kongya gokora ime chango kubwatekana negitambukiro kiria nyarete koimokia ritukore igoro asarwete siringi chi milioni 20 gochase okwagacho kanisa iyo nabo igakariira nache kubwatuka chi siringi chinde chi milioni 100 eyamo chiokonekia ikanisa ya nyarire kwa gacho ase gotenga fundraisers back with a bang as Ruto pledges 100 million Kenyan shillings to church ngabono nigo yararikane mangana ari yemecha kanete nande niga yekanete kubwatekana na mangana ari iya agukorobekana wa Gen Z abo banyalite kurwa ebirero byabo cha serikali nabo yukwe murungani abuna nigo abaraya bange bakonyara kuira chibesa chinyinge ase chikanisa kolende chibesa chiriti bari guchibwatoka go chase abakenya bali baganetyo bokonyi bagenda ko uchibwatoka ase chikanisa nabo igo nenjere oyoko okorosi amalieta na gotigana nayo page ya gatatu ngukwanirire obubegu bupanyara kwanekiwa ase chinse mochiri cha Tondonyang ime Turukana ase bono abantu bakagere kurwa ase nse ya Ethiopia banyarete gocha na koirira abantu bose bagakora obusagani boirerete abantu gwetania 20 bakasiria magimavo ase chinse mecho nabo igo abantu gwetania 50 bono bataramanyikana ase bari abo igo ne bwate amangana yegese wote bangani go bono yaretire obuoba mono ase chinse mecho nene mono ase kinyorekyo ekibona abantu abanke bagenderete kurira chinka chinyinge chitabwatia abancho babo na ne bwataiga ase omo father kose omo randio yo mukuru ase kanisa yege kato nete muna father Andrew yokulula asa gote banga bono kanisa nige bwateri bagari abene ryo kubeka abantu amo tebwenereti kugaya na abantu kose kuba etani anene mono chinga tune chokero chisegi chigenderete konekiwa kose obusagani bunobo nigo bona abolire nga abantu banyare gutena bokongo anene mona bechinse mecho rekoneki banyare koreta obomo na page ya gatano igazeti iga adi tukuria rero ngokwanirire amangana yobo chenu ubwaba subati anene mono ase amatukali amachenu kigma yomo subati segotana empowering menstrual health in Kenya, quality, safety and sustainability at the forefront. Ngabono naki serikali egende tukurigire gose nsemo yobo chenu ninki egende tukukwanira igoro yobo chenu ubwaba subati anene mono bali baikire ase miaka yabo yoko ibora. Ne page ya gatano ne wateiga mangana siasa entindi ekero tukurigire abana bono ne raige gukwananga High Court hands a farm lifeline in 1.6 billion loan era evinevina vikende tukubwatirania amangana yechi benki na boigo abali banyare kusaba chilone na nebwate aiga Chebukati asewata his elections a legacy through the eyes of Kivuitu niko egende tukwanira amanganaye uyoringe umurai wiki ama kusoma nyakirogo wiki ama kiriki obochori ne chimbibe kya IEBC na boigo naki anyarete kusenga ki obochori bupa anyarete kumubwaterania yomonyekanete buna Kivuitu oyo niko konyora se page ya gatano na gatatu na page ya kianda ekotebanga Gachagua to Ruto get used to our criticism nigo omo moske Rigathi Gachagua kumubole murai wense anyare konara amangana yokoragwe byara nande konyana komanyiria ya kero twari guchaka omoroberio nigo atebirenga gosenige gazeti yagotebanga Gachagua challenges President Ruto to stop listening to opposition criticism and focus on delivering his promises. He acknowledged the importance of Kamba vote, emphasizing Tito and Sete Ruto in 2027. Ega nigo yarengengana arenge kwiraniria nga umurai wense nigaba gakurwa okwe murungania nga nige gikaro gya korekanete este banyarete gukora gose umuske Rigathi Gachagua na baraibande banyarete gukora gikaro gye chinsainye gukwanira ubobe bwa serikali korende Gachagua nere niganyarete kuboria nga ninki kiragere murai wense karanse chinsa inye gotegerera amangana yokora webyara gose yo wakwa amagena tokoska obosio nigo egukwanira una
ninki wase mangana ye benki nene benki manyekanite buna ya CBK asa gote banga survey reveals what top CEOs want Ruto to do to save economies ninki bono chibose abantu bari barigete babwate chi company chinene aiga sense ya Kenya gusabatenerete chi company wetane chiri bukianda echo chiri registered ase ya Kenya nigo bono banyarte gusanga ebirengere byabo nchiraki umurai wensara anyare gukora ili kwenekinga uchumi ya Kenya yanyare gukorerwa amonchorere kusi yanyarire koba engi ya mugano yo page ne ya 10 na aboigo nebwate amangana ande amainge segotabana nigo bono kubwatakara nomo bunge ori muske malulu yonyalete gosiria bugima bwae kurwase constituency ya Malava ime county ya Kakamega nigo bono ekanisa gusabara ibe kanisa nabo igo abanjwa family yanyalire kurokoboria ocha ase abana siasa bali bonse baranyare gwikirana samatangabo ayo banyare kwenekia omborembe tibabasa koreta abasaria gose abantu bagocha koreta eburaburu ase amatangayo koska busyo kutigana ne gazeti ya The Standard ne gazeti ya Daily Nation ebwate ringana rimwe amose gotana red flags in Ruto's housing projects nigo yarorekanire emechando nere kusenga chibendera chimbaliri charorekanire ase omorobere yega bwechinyomba cho cheri goririke orense ya serikali ya Kenya Kwanza page ya 5 ya kanene ya 5 niyo kwandira umugano yo gose amangana y'ikinyombe cyo sagoteba nonye kinyombe kigase cyabere chikwagacho nga amalima yo tabwati chi title deed bono nige kurwa okubolia ngaki gose bari bonse barachikonyora kugura kinyombe kigakurwa se serikali njira kibaranyara konyora chi title deed onye amalima amanyene tabwati chi title deed nige kubolia this raises questions on how Kenyans buying houses from their projects will get sectional titles to own the units in absence of original titles at a time when affordable housing program continues to operate in an opaque regulatory environment. Bono nigo egenderete korrekana nga umoroberio yo nigo ogenderete gwikiranwa asenchira etari engasyoku kigima asense ya Kenya na nige gukwandira nga aba Kenya gusom omo Kenya oyomo egati yaba Kenya chimisano na 50 nere oranyale gwitaba gochora enyumbe yega gose kurwa chibesa kucha kugura enyumbe yega ya affordable housing nigo bono mo waziri bwa mangana yega yechinyumba musubati omusike waome anyare gukwanira engane yo sagotebanga abakenya abange tibaranyara gwitaba omoroberio yega nande nigo yarorikanire ngano nya na malemba yo kwagacho chinyombe icho nigabwate dideni oika liechiribu oikachi milioni ya 49 enuguta isano echo bono yasinyurunga kirache wakano nya bakenya bange mbaranyara gwitabirana umoroberio yega page ya 4 ne ya 5 ase gazeti ya Daily Nation na boigo nigegende to kwandara iganga untouchables victims in tears as jobs scam probes collapse nigo bono yarorekanire abantu abangi osaba Kenya abangi nigo babire bagotwara emechano kubwatekana no kungainwa nga emeremo nere chinsemo gete nga job seeker afraid to return to the village because she cannot account for 240 Kenyan shillings raised for her trip abroad nigo bono chinka chinyinge chaveri chikonekia amangana yiga ikira konyoranga nigo banga indirunga chiga sinchire asegete bakanera chibesa unabono nere aiga oyomo kusenara aiga oyomo yarite kubwatuka chimi wetanya chiri buchimi vere erinda nare konyora emirimo ase ense kose ase chinse cha maikokorende tachi konyora emero vere yiga bono nige gotana in limbo lead investigator in the cases and his team transferred the report forwarded to the TPP's office. Bone binebyo nigo byachakire komorekero ihira chikoba enganengia gochase bonsi bali banyari kungainwa igoro yemeremo ere anene mono chinse chiri cha mbaiko se chinse chiri cha Gulf korende kwanyoranga baikire ase babwanente kogenda kusama tukali yo kogenda kwanyoranga mirimo te yande korende bono omo DPP nigo arachi kunyara kurigereria amanganayo amugano yo nigo rase page kavire gazeti ya Daily Nation irituko riarero. How Raila says
control of Senate committees in deal na kibono ensemeri ya ikiama kia ODM usaba seneta kurwase ikiama kia ODM banyara konyora amabaga manene asechi committee chiri chigo ikaransa ime ye bunge ye Senate chigo kwanira amangana amange na boigo nige gotebanga 20 e number kusemeronge bere neri number ya total number of committees in the Senate yo ni kusichi kamiti chiri chikamati chiri chikurigereria amangana imeye Senate nigo chiri emerongo ebere ese kororekana ngabono nigo abange bare ase gusabara ibe chikamati echo kose bari bara ababwatani abose bagwikaransa chikamati echo bakorwa ase ekiamakeri kia ODM like Uhuru Ruto's reign now at the mercy of ODM leader ngabono nonye na nigo yarorekanire oborai bwaye Muske William Ruto nigo bogotegemea gose bukubwatia naki embirengereriki ODM eranyare gusangana na mono Raila Odinga naki ingerengereriki abwate asama tukao ari bosio ngai kobono onyeka ko kako chikoene kengo irire egitambukiro kita chiko koro wancherero cha serikali ni serikali ratoke asako nandikara itabe ko soime ye serikali ko yobwatesi nigo eranyore emiremo ere raisi ayo nganonye nabo nigo bono yarorekanire ngana serikali yaikire chingaki bunachiria omoske Uhuru Muigai Kenyatta nere anyarete goikanga political pillar Kenyatta sought Raila support to reinforce the stability of his administration nganigo nonye no murayo mukoro anyarite kwene kenga urikiri ogosira kurwasi Muske Raila Odinga na boigo nebwate aiga mugano kurwa ase skuru yabamura ya Alliance asa gotaba Alliance High pushes 200 million projects to mark 100 years ngekero pago chengere myake myeyamo skuru ya Alliance Boys nigo wono yanyare kuboria ngane bwate etagete chi siringi weka chi milioni chi mibere enyare gwikirania emirobere au bunanjire yamo yogochengera eskuru eyo mugano yo nigorase page ya 5 na 3 na ayo na yana mangi na pokogenda ko yanyora se gazeti ya Daily Nation korenda singincho yebiro nande singincho ndagani muri nyanyare gusangana ya yari miye chigozori ime ye chigosori nikondo chi gazeti ya Taifa Leo nero ebwate bicha yayo Muske William Ruto Muske Raila Odinga na boigo Muske Uhuru Muigai Kenyatta ase bono yarorekane nga Raila Odinga ni gari gati yabara yabaiga bense babere ase gotebana alimnaswa Uhuru Kenyatta 2018 dhidi ya Ruto kisha 2024 kamuokoa Ruto dhidi ya Gachagua ngani bono yarorekanire iganyarite kumotoria Uhuru Muigai Kenyatta kurwase Muske William Ruto ekiagera engaki yumba watengusana no kosik engaki balinge abarai baringe gokonya nabo kura ense ya Kenya nigo babwate barorekanete gutwara omochando akanyara kwesonania nga akanyara komokonya Muske Uhuru Muigai Kenyatta ngana nde bono nigo anyara komokonya kurwase Rigathi Gachagua mugano yoko nyora se page ya 3 ime ye gazeti ya Taifa Leo nganigo yarorekanire bono Raila Odinga ne rogoso asi serikali na boigo koye konya na page ya kabere ebwate aiga mugano gotebana hatari ya nyumba nafuu za serikali nganigo bono yabere gekororekana na nandi konye gazeti ya Daily Nation ya kumanya nigo chinyombe chigachia rigo ririke chigendete konekia amakongo anene monokero amale mayota bwati chi original title deeds and abwate amadeni amange ayobono yarorekane nganigo abakenya barachi gosirie kiagera tibago chikonyora nonye title chinyomba chiri gose chinsemo chiri banya anyare gutwara ime nge chinyombe chichigo chikwagacho na boigo Nyebwate siasa nyingi sakotana afueni kwa Wetangula kesi yake ikisitishwa kwa muda iki inabono kirikia nyarito kumubwatira niko sekina kiria bekere niko kyanyarire guteneni wa ase ebono ngabone yu yamwereri baga ligia gose ichinga kichingororo cyo gukora emirimo na kaunti nane zaanikwa kwa kuajiri wafanyakazi kinyume cha sheria niko bono chi kaunti isano na isato chabire charagirwe magega yokorika abakori mirimo kutabwatia richiko
nigo bono county ya Samburu, area Trans Nzoia, Nairobi, Narok, Nandi, Embu, Machakos na Uasin Gishu nigo ichagendereire chiamurikiro ng'anigo chigenderete kubwatokero chibesa chi milioni chinyinge kigima na nande bono ng'abantu nigo bakonyora marupurupu ere enyinge sekotebana wafanya kazi katika kaunti hizo waendelea kulipwa mamilioni ya pesa kama mishahara na marupurupu kila mwezi ngabona abantu mparevare osebuna bari bamenyekanite muna August workers ose bari bakore emirimo ase county chiga konyoranga chibesa chiri bakobwatokera buna marupurupu nonye allowances niko konyora chikoba chibesa chinyinge ege kogenda mamincha yeri chikomugano yo page ya kane gazeti ya Taifa Leo na nande nebwate kuboria ikase tena wabunge waisaidie IEBC kupunguza bajeti ya mwaka 2027 ngasioni haja ya IEBC kukodi magari kutoka kwa asasi za kibinafsi wakati wa uchaguzi, ilali inaweza kuruhusiwa kutumia magari ya asasi za serikali ngabono nigo yarorekanire budget ekokorekana kuse budget eri yanyara kubwatokwa erachi gutumika chibese chirachi gutumika ase obochori echio chire wetane chi bilioni 50 nomo nigo bono agati yaba Kenya banyari kurwa ibirengereri byabo nabo igo abarai sebakuburenga nonye chigali chiri chigokombo wakurwa kuse cyabanyane chigokombo wacha chigokoikirania oborendi engaki yechikura nigo bono serikali bonto kubwatoka chigari chiri bwate ribaga ryo gutumika chibesa chinyinge nande bono ababunge nabo barigereriwe banyare koenekia guse gusange birengereri oncheraki serikali iranyara gutumika chibesa chinge ekero egokora guse egoikirani amang'ana bunayo ine gazeti ya Taifa Leo yeri tuko riarero omwancho morigereria ase obwango monone kerongo rigereria gazeti ya People Daily nebwate eringana riraiga esekotana Wangari Maathai's letter to Ruto asekotana environment. I implore you to put the future of our children and the integrity of our natural heritage at the forefront of your agenda. Nigo wono mugano yo orase epeji yakane gwike peji ya kane ya gatano na rimwe ya gatano na kabiri nabo igo hiya 11 na 10 na isano 15 na kabiri eyo nigere engana yaye omosubati orenge usorengo murai Wangari Maathai orenge kurigereria mangana y'ebintu bitonchokanaine asinchira engikirano nande orenge champion ya mangana yega ya environment asebono anyarire kubore kusokubore kwae kwarenge buna nigo serikali osemurai bwense abonete kwene kyanga onyarire kurinda ebintu byonse bitonchokanaine nabo igo kwene kinga aba Kenya banyarire kubirinda asinchira yokobya gose kwana na oborendi boisaine nabo igo kwana na obosemi gochasi aba Kenya banyari kurinda ali onsi atwetaneine mwancho morigereria wikirabo nondache gukorera chigazeti cheri tukeriga nande nigongo komanyanga Maureen Siango nore aiga ase studio na bora kumina kintarigereria manganari yechigosori korende nigondache komwa Maureen Siango ribagaria bene anyare gotwerera ngaki ebimina no byanyarete wikiraniwa ase weekend yiga nande ninki kyanyarete gokore kana korende na gokogenda gusangana intwe ase chinsemo ona mbono gwetira ase nsemo ya SMS munabono oyagotebanga inche nensogono endabu onkunya openda kurwa bo machoke chache Nyataro 2 primary agoteba gukwani bochoke machoka mumanyi na Zipora oye Josh Nyaikondo lirumari rabo musori bwege susu kyarambe gitaka nabandi abange mbemono sana nande ekero ngererete kurigereria unabono nga ujumbe abantu bari bakoiba amatoke kurwa emigondo nigo barigeretie chachi nga nigo barigeretie gocha engane yega nenkongu ndochenga oyoiga akwerukanga ensogono endabu bigahote abantu bari bakoiba amatoka ase emigondo y'abantu nigo baranyore amako amabe
na gwatumiete ringana rikongwa iga irio ntanya rwatora sembio kurende kwa igure ikonga bali bakenderete kona cha kuse amatoke abande timanyang'ani ngo kumuchanda gose ningo gendete kumuibera kurende yune ng'ana irembe nande konya kuibera na nene mono ebinto bya mugondo teri eketambukiro ekiabonsi bali bakongusa ebinto bya bande bose bakorambali ebinto bya bande batabwatiri bagari abanyene nigo etari embwa engiya igo mwancho morigere bagari abande gochase Morine Stiango Morine nakibwakire wakire bya Matilda kagetenga umancho umurigirio Getembe Television nagendete ko yechingere miroberio nsiku mutira kurwa se ATV na mbe mo ya Getembe Television numuntu karongenda to kuyokwanira umuroberio yiga bwetwani ya Getembe na naikire garata mimi nimebambika enchera kwangereira magazeti anyway it's a nice show embi yabono sana karibu sana narochenga chiko sori nchanya ritukonekiwa narochenga Shabana Shabana yake to muntu for one ne chitimu chinde ekero to kurigana nonya area English Premier League Morin na gutwara liva gali avene nande asebono na ndakoererie engori erinde unyare kora umwanjo murigiria secitageka chinge chirevosia semangana yechi gosori karibu sana Morin yake mu mwancho muri to basuswa kurwa se television yawo to goswa sumurubiri obwetu anchigosori ndake nandi Matilda ngochari kwera na sintunda erienda sumurubiri obwetu ani ya Getembe kudiritanga ni tutarachigoswa kuruba igate turanyoreke manyero kyo murubiri obwetu anchigosori ndake tunyari kubatoko yerera igore chigosori chichage kubache ukoreka ni ikengima yake kima mwanchwa umurigerio Getembe Television duche nganigo chinsa chigenda tosko ko bando chanigo chirichideka emerongeta na ibere igoro yensa emo yabona mambia chitariki nchiria isato umutianyino yo gatatu mwaka no gwechibere merongebere neta na kigima somurubelio gose umurubeli mutangani umutianyinga o gatatu aso mwaka gwechibere merongebere netano somurubega bwetu antigosoli umwanchu muriani kwaliganeti amanga yanyari ko bagakolekana se ikingi masensemo yechigosoli ndakiri tukolero to guchakera sensemo ye gazeti ya The Daily Nation tugerie gazeti tuko kuchakira gazeti ya Daily Nation tuko se gazeti ya Daily Nation twandi kutia se gazeti ya The Standard na kora tukolere ase gazeti ya Taifa Leo na kigima to kuchakira sensemeri yo mwelio ko babuna butambe SML ya yechigosoli ne ko bara se page yo mwelio ebichana nigere nga Kenyans Moseti dedicates podium finish to spouse weiga ne gosoli lyanya tikobage kwa nekigwa ase amamberanelya Tokyo Marathon aboli tukoligoro ase umumenyokero mukuru wa sensi ya Kenya Michael na Winfrida Mora Moseti na tokabaga kuira libagali lya kabira sama merania yo nabo iga Kenya's Vincent Kipkemoi finishes in third place in the men's category asensemeri ya basacha nigo Vincent Kipkemoi nera nya tokabaga kwenyora libagali yo kura uyo gatatu asensemo ya mnyoki bali bakurwa asensi ya Kenya asama merania ya Tokyo Marathon nya tokabaga gokolekana asenseme yo nabo igo niganya tokabaga kobeka record ya chinsa ibere chideka ikombination na mone chi second 56 kigima keroto kusuka motoni go se and batetenga opinion divided as Makati set to take over as Stars coach keroto kwanira Makati oyigano motenilio kabira setimu ya Manchester United nda keroto kumukwanira motenilio igandi ganya tukabaga kwenyora libaga lyo gocha kora team NNA yinse ya Kenya hiyo team ya Harambee Stars nakolengana nere Makati nigatebetenga niganyo libaga anamono lyo gocha kora team hiyo na kero arachikocha nigarachikocha ne technical bench yaye asanya tukabaga gotenga ngabugate ekerenga anamono kyo gochiko nyara kabaga kora team hiyo nyara kabaga kuganda ko lyobya akoba sobo ngoiga turobeto chigogoswa asa
asama mirani aria chana aria nyate ko baka gusukwa mutu chiche omutinyi uri gatana gato na bona kera to kuri ni getigate mitienyi ene yoka nyara ko bato guswa subutinyi uri gatana gato asama mirani yara chiko nyara ko baka gokorekana abo igo isande nigo batenga Equity Bank inch closer to playoff slot after aging Kenya Prisons in trailing KVF National League match. Eyo ni gora chiko nyara se page eria ya 30 na isana isato aseba teba asego soreria volleyball etimi Equity Bank nigo yanyala tukaba ko nyali bagali gosukuchia se angane chi playoffs kerto saba playoffs ni gali ase chi team chiria chiko chiko nyala ko chiko tuare gosoreria mwele banyala ko ba ko nyali bagali gosuka kurwa se league yu oseba tachi chiko nyala ko ba gwete kurwa chi playoffs of echo nigo banyala ko ba gotikara se league yu oseba banyala ko ba ko ira nanse ini gazeti ya The Daily Nation bino tokana tukonyerigere riga abo igoni ko batenga Absa Bank Kenya 6 more sports partnership. Absa Bank igane elia ebwate partnership ne chi aina chi chiko so twana ko batokora se ama menyo kali anyara ko bakolekana across country siriko cross country anyara ko ba bingiga ya Absa Bank ni anyara ko ba gotenoro na kegimanige bwate keringana mono yuko chiko nyara ko ba ge konyora chi gosoli chira anyara ko ba chiko bwata na chocho na ke konyara ko ba gusira chi gosoli echo Talanta Jones P imeyense ya Kenya. Na Sunday as UEFA Champions League nigo PSG shifts focus to Liverpool test. Yani kemino Kenya tukobage kwa kiwa aliase ensemelia yechigo solichiria cha UEFA Champions League alake toko kwande timu yiga ya Liverpool na ileta sama melania yo EPL na boiganda kekezo kwanda sama meraniga UEFA Champions League baba to kupota kolingani go barachikonyora libagali ko imukia obunyango bwa mamerania yo nana bo team ya PSG naro nigere neke mina ngo se nigere neke mina nege tindi asencherelio ko yaliga nigo chikomera na barabu ase entunda yende andake kero barachikonyara ko bago tuara egosoli yabo asititari kichiria ikominemo asomotienyi oyiga ogatatu asentunda elia ya kabere timu yo ya PSG nigera chikonyara ko bago yaliga ne timu yo ya Liverpool. Nabo igo team gosekere toko yokwanera team elia nyatukobage ko gosori ikende ika yashabana nigo babatanga Saturdays 4-1 win. Saturdays 4-1 win takes Shabana to top 5. Timu ya Shabana nigo nyote libagali gutira igoro no nyama igayo konyarko bako igore timu ya Kakamega Homeboys chigolinye ase eyamo. Timu ya Kakamega Homeboys nigo yalinge libagali ria gatano kabere kone bakanyarko bako suka libagali ria inse no nyama igayo konyarko bako ingirwa chigolinye ase eyamo. Nabo igo Equity on cloud 9 after beating Prisons. Igana mamerani alia ye gosoli elia emanyikante buna hockey ase timu ya Equity anyate ko bage konyar ko bage goswa seri bagaliria kianda no nyama igayo konyar ko bage ikore timu elia ya Prisons. Rote ona roro asenchera yo bekero nigo chikonyora se page elia ya M3 na isano na ibere. Nabo igo 8 footballers gets US scholarship. Igani okwanira aba akienkoyo abali byata bakonyora chi scholarship acho kugenda ase United States of America banyota chi scholarship chigana abagosoli abaigani go benyeri bagali go ase Kenya Academy of Sports inyuma ikantu na KS asensemelia ya US no nyama iga yeli tukoligoro konyora ko bagweta asensemelia ya Aga Khan High School yue gotoka ime county area ya Nairobi kera bagosoli abanyorire scholarship iga anda kera bago ase academy iga ninchere ya moyo guchikonyara ko baba kugenderia ne chi talanta cyabo gusikonyara ko baba gusirwa liko kanda konyara ko baba gokolia buya ase chi talanta ichi cyabo no roboti ona bogo chikonyara ase nchire liyo bikaro se page elia ya 30 na isano na isato nchwa omoligeria ndoche wekerabu no toko yekolira mayase page gosase gazeti ya The Daily Nation tokoligeria gazeti ya The Standard kigimani gonero echagete ne bishana gotenga Equity Bank Live Champs Kenya Prisons stand. Abo bamanyikante na Kenya Prisons niko banyariko bako abanyangongo ase egosoli yiga ya volleyball nanda kase kebene Kenya tiko bage kwana kigwa nige team ya Equity Bank tiko bage ko baingera anda kero balinge konyara ko bako gosolia ase minane bya base ikendi yiga ni gotoroche team ya Equity Bank yanya toko bage ko ba humble gose ko bayira ninse abanyangongo abali defending champions manyika tuna Kenya Prisons abanya toko bako imukia onyangongo bwabo ase season area ya ete mwaka wa 2023 ko mwaka wa 2024 no nyamba no nigo bagwate kenenge kyo imukia ase
Kenya Volleyball Federation ase ensemeli abasacha ase Ligeria ya National League nonya nabo nigo bagendete kurwanira gusemba chikonyora ribagali kunyarko bako imukia ubunyangongo bwe Ligeria gusechingo yechiga cha volleyball nonya nabo na mega yeke mina nekyo nigo etimu iyo yanyatiko bage ko irani wanse usikunyarko bage ko ba humbled nonya mega yo kunyarko bako ba defending champions ase chingo yecho robotyo nabo koronyora senchero bekerano sepejilia ya 32 akigimani gabatanga Kenya Prisons urged to pick new officials. Eigani ge era CPGU ya 32 kigime PGU era ya mweli wa gazeti ya The Standard bakatanga Kenya Prisons urged to pick new officials. Igo koringana na barabo nigo babwate umuchando andake igoro yechi officials abagandete kura timu yo. Anya andake nigo era bengani go nkero kikenya te kabage kuirirwa kungero kwabo amane team ya Equity Bank abo litko legoro. Na abo igo asensemeria ya basketball nigo batanga Champions Hawks sa past KPA in a league tie. Eigane gosoriria yari kwa nekigwa ase ensemeyo yechigosori chiria cha basketball. Ase timu yo ya nyatuka bage kugosoria amone team ya Stanbic SS. No nyamagiga timu ya KPA konyarko bage kugosoria amone team Stanbic SS no nyamagiga yo konyarko bago tuara ebimina nebiko nkuru wa maiga nige timu elia ya KPA ya nyatuka bage kuyibwe timu ya Stanbic SS asike mene Kenya nyatuka bage kwa nekigwa boli tikoligoro. Oroboti runa bokonyora senchera eri yo wekano sepeje yo ya 32 oigo nigo asenseme iga yende ebichane necholriga iga ya oyo manikanta na Ben Makati kurwa timu elia ya Manchester United asaba tanga former Cape Town City head coach Ben Makati to take over Harambee Stars. Egane kirenga kilia kia Makati konyarko baba ko ira libagali ria lyo kuchikora ese timu iyo na nyama igayo konyarko baba kuligeria to kulistoko team ya Harambee Stars konyarko baba ko bera insiyo botenirwa ye Kimanzi pata kwa timu tenirwa nyarko baba kugenda ko yera timu igano nyama igayo ku erobeli kuchiko swasa mameranaria chan nigo timu ya Harambee Stars bono iga banyoriro mukocho bumuye uyenda kinandoringa se technical bench ya timu ya Manchester United yoga kera chinkosha ya se Ligeria ya English Premier League nanyana bakaya tukumukwanda Makati ndiganya ariko bakabutenera chinko yo karotoko yekwanira Ligeria ya Cape Town City nigalenga mo head coach bwe timu iyo agataga swase technical bench ye team ya Manchester United wakire gusogosorera chi team noroboterwa senchire bekeno bakonyora se page elia ya 34 yemo nakima nigo bavoltinga is Makati the man who led Kenyans into the promised land. Eneri bolira sepeje yo ya 33 abona bokigimo konyara ko bago somora kero to kuligeria uyo Makati ko sensemeria South African nero gochiko ire timu iga ya Harambee Stars so kama to nyara ko bato kuligeria nigo abona iga aire liboga ose etaske ntangani yara chikunyara ko baga kwana kiangango cyari wekerania nelia World Cup qualification ochia se omu akolia bwechirwera mongabere na isano nemo nonyamega yugo tuareke meno kilkira chikunyara ko baga kwana kigo stariki ko bina isano naibere ase omotinyo iga ogatato tokoska motu ase ensemo yendenigo ebichere ne gatenga Mutai leads others follow. Iga negosoli elia ya nyatiko bage kwa kigwa ase ensemelia ya golf ase county area ya Mombasa ase Jacqueline Mutai anyatiko baga kworokianga guseka konyara ko baga kolia bya na ko top title ase ceiling course iya nyatiko baga kolekana ase county area ya Mombasa ase balia banchite golf guse golfers na bago so ase page area ya merongebere na kianda banyala ko baba kwanyora roboto senchireke iyo wekera ndubuna Jacqueline Mutai anyatiko baga kugenda kolia bya ase community chigwa seri tukulia igoro ase county yo ya Mombasa nabo igo ase ensemo yende ukora nigo ndo chawadanga nyanchama outclasses 250 golfers in a vet lab oiga niga kurokwa nyanchama masi yonya tukobaga kurwa se timu ile ya Kabete ladies asanya tukoba akonyandiko baga kwebwera asanya tukobaga ko kako outsmart abantu bande 250 abare osebara abantu bari ba golf oseba korea se gosori ya golf asikingima abate banga niganya tukobaga ko bwa abantu 200
abantu chimibere ne 50 abo sikima abanya tukoba gakomanyo gosika kutambula bunomo gosorio monene gosomanyikante bunomo gosorio mia ase egosorio yanya tukoba kuona kigwe ya golf ase motenyo igo eto motangani ama no motienyi okabere ine gazeti ya The Standard na yonse naboko yonyora se page elia go chakire page elia ya mwalio tukusikochia se gazeti ya Taifa Leo chakire maiga pi ndo chegali nigo baorogatie bicha iyo mugosore korwa se team ya Manchester City uyo manyekanete buna Nico Riley uyo nyatukobaga gochengera nemono obubwiboli banyatukoba bakonyora ase amameranyo gosase obubwiboli banyatukoba bakonyora abu litko liejuma mosi niko batanga FA Cup drama za VAR City yasonga kwa jasho itimu ya Manchester City niko yenyorteli baga lyogoskanande uchia se ntundelia yeshi timu chiria isana isato chenyo tali bagalio gosoa se amamerania yoye kombekelia ke FA Cup nanyana boni go timu chenya tukoba chiwa kwa isiko asa amamerania yiga yega kombekelia ke FA Cup kwa kwanire timu ya Tusker FC ya umangumu Shabana ikipata raha emena nebya nyatukoba bikwene kigwa ase ensemelia yechinko chiria cha KPL timu ya Tusker nigo ya nyatukoba gekwengerwa ose bakanyara ko bago bwato na gukora gosoria makali nyama ga ye timu ya Shabana kunyara ko bage ko yengera timu ya Kakamega Homeboyz tigolinya CM no nyama ga ye timu echiga ibere kunyara ko bachigo twareke minano kirikya nyatukoba ke gosukiwa moto ase Jumatane yiga nande bakanyara ko bago kora gosoria makali ya MSM no nyama ga ye timu ya Tusker kunyara ko bago bungegolia basedekelia ya merongo kianda tukukwanira timu ya Tusker ilitupa fursa ya kupaa juu ya jedwali la KPL katika sare ya Bandari huku Torebove ikifagia Kakamega Homeboyz ero wote onabo kuchikonyora senchera elia yobo ikera no sepeji elia ya ikomi na kianda nabo igo ase ensemo yende nigo Atletico wa ruka kileleni la Liga PSG nari Ligue 1 Kato kwandira timu ya Atletico Madrid no nyama yako bwa aseke meniki yale kwa kigwa se weekend iga nigo yenyo atari bakali ryo gutira gochia aseli bakali jali tangani na konyara ko baba ko yetiga timu ya timu ya Real Madrid our defending champions bama merania yo ala liga konyara ko baba kusika gochia bakali jali ya gatatu na kigima gaiga batanga aste Bournemouth sasa wafuzu katika robo finali ya FA kwa mara ya 3 pekee katika historia yao baada ya mwaka wa 1955 na mwaka wa 2021 kwa nira timu ya Bournemouth Kenya tari bagali lyo gosikwa gochia se ntunda elia ya robo final gose quarter finals ase ntunda ende ya gatatu nanyama yo gosikwa gochia se bagali se miaka ibere yali kerato kwa ndo mwaka bochibera mirongo ibere no yomu no mwaka uli 1957 ine gazeti ya Taifa Leo nakiki kerote ta yonsi ni gochika nyora se page yiga ya emerongo ibere asikima ere page elia yo mwele kabisa tukusika gochia motoni go matetenga KCB pasuri kuandaa finali ikifuzu na Kabras nusu finali ya Kenya Cup chigani chiko soli chiria chigenda te konyara kwa chiko na kigo ase merengo sase kombe kelia kiabo kelia kigenda te kosoli kwa ase ligi nene yense ya Kenya na Kenya Cup ase ntundelia yo mwaka wechibera mirongo ibere na isano na ibere nigo omwaka wechibera na 15 na ibere nigo twaro chenga ATM ya KCB nigo nyatiko pake kwenyora bubui nonyana bo ATM iga monega nigo bono baganda tenande kwero beria nonya maiga yogo ikase enus final gose semi finals nonya kero banyale ko bako gosolie abone timu ya Kabras na konyara ko bako yengera ase ikiyiga timu ya KCB nige bwato kwegena nigo barachi konyara ko bako nyora libaga nandili go chikoimukia obunyangongo bwa enkoye yo na kero to kusika moto nigo batetenga KPL Tusker mambo ngumu Shabana ikilima Homeboyz ene nago tenga kero rachi ko nyora CPG ga ikomina kianda asomera senchirelia yobo ikera no lebune timu ya Tusker anyati ko bage ko rego soria ya makali ne timu ya Shabana FC kanyara ko bage ko yereme timu ya Homeboyz andake kwa nyora libaga gutira mbaka libaga ya gatano na limo Totika na yonigo Prisons Western na KDF za Nyasa
wapinzani ligi kuu ya volleyball. Asensemeria ya volleyball na chakote kuroba CPJ ya The Daily Nation. Timu ya Prisons nigo yanya tukoba geko yebwate timu ya KDF. Manyama gayo gutwareke bena kyabo abo litukorigo. Bakanyara ko bako baengera baiga bamanika ntamna KDF na kigima nonyama ya barabo kunyara ko bako imukia ubunyangongo bw'ichinko yeche gose kunyara ko bako ba defending champions asegika egetambe. Nabo igo togoska motoni babatenga Juja Youngsters ya Ponda Sunvit. Asike melekia negatigwe ase county area ya Nairobi. Nigo timu ya Juja Youngsters yanya tukobeko ikore timu yo ya Sunvit. Ase banya tukoba konyo score 3 na ibere. Ase timu ya Sunvit yanyorete score 3 chuka. Na roboti oruna baguchikonyora senchera yobo ikerano. Ase epejilia ya 19. Na wigo Jumapili ya sare mitanange ya Division 1 Zone B. Ikan Division 1 Zone B yo wakerwase ligi yo ya Zone B. Nigo team A go sabata nga Jumapili ya sare go se team A chanya tukoba chiko kora chiko sori cheo makari. Tuko kwande team ya GFE 105. Iligawana alama na wageni Sigalagala Polytechnic abako tego sori yabo ya 1-1 ase chinko yecho chia se division ya UN Tangani ya Zone B. Nabo igo Bungoma Superstars ilifanya ilifinya Vegpro bao moja kwa donge ama 0 ase getikeria ya skuru ya sekondari ya Bungoma ase kaunti hiyo ya Bungoma. Timu ya Green Commandos nigo banyal tukoba konyora bako kore gosoli amakalia ya Masai ya mone timu ya Yemanika timu na Compel FC asigetikiria ya St Joseph's Youth ase andaki kimina Kenya tukobe kuona kiwase ensemere ya Webuya na nabo viongozi Gucha Stars waliopoteza nyumbani walipolimu wa Kerobari kwa ni timu ya Hoha Mfalme FC wakanyarwa kuingirwa golia ya Masai na Lisagero. Timu ya Nakuru Bucks walitoka nyuma kusare 3-3 na wenyeji Transfork katika uwanja wa shule ya St Joseph's Boys Kitale. Osori yane gatigwa segetie kyo nero nigo yanya tikobage ko era makali chigoli 3 na nyamaga ye timu eyo emanyikanite na Transfork yanya tikobage ko nyara kobage ko rase chigoli 3 na timu ya Nakuru Bucks kanyara kobage ko maega se chideka chiricho mwario na konyora chigoli 3 egiyo yerete barabo ko nyara kobage ko rekemina kyo ase chigoli 3 ase 3. Abo ko togosuka mutu nigo hatanga mora afutia wa Kenya chozi wakipoteza Tokyo Marathon. Ase ama mbiraneri gusama myokari yakore kanite abuli tukurigo rasensemo area ya Tokyo Marathon nigo musibati Winfrida Moramo Seti anya tukabaga kwenyora libagali okora libagali akabere Sebina nevia negatigwa sama mnyoka ya Tokyo Marathon no nyana boni go keep keima akoleto oyo gatatu asensemo area ya basacho gose abako bali gukora ase ama merania ya Tokyo Marathon akirito kukwandra asensemo area ye chigoso chiri cyabasubati nigo team ya Nyakachi Plateau yenya tukobage ko yengera timu area ya Super Queens ase banya tukobako gosoria ase chigosori chichanya tukobacho kolekana ase league area ya basubati nabo igo ase timu iyo ya Nyakachi Plateau ya ikorete timu iyo ya Super 16 chigori 3 ase ligenari Sagero na roboti runo bwo chikonyora sinchira yo bikana ase gazeti ya Taifa leo ase pejiria ya 15 nabo igo asande batanga tusipo wasunge angara Hydrofit SC ikipepea uogeleaji Kiambu. Igane ensemeria ya swimming awatanga tusipowasunge angara Hydrofit SC ikipepea uogeleaji Kiambu. Igane ilia kwa kantase enseme yo ya Kiambu aseba awatanga tupowasunge nero nya tukobaka kwenyera libagali yo konyara kobaka gushaina se ama merene tukobaka kolekana sensemeyo nanya nabo nigo ulio umanyikante na Dolphins uyo umanyite ko swima sege ketambe gose umanyite osonya ariko baka kolia so gusumwe kwa sege ketambe anya tukobaka kobuna konyara kobaka gutigara maiga asebo iga batanga tipo wasonge anya tukobaka gutangana na konyara kobaka ko minyokera gose ko mutangana busyo bwaye anya tukobaka ko rokinga nigo goikera bono iga anya ro muntu baguchikonyara kobaka compete nere moncho umurigelia nande goikera bono nkagetengo kolera asensemo yechigosori kurwa sensemo yeti gazeti ayonse bana nagote inabako yanyara kurwa gazeti ya Taifa Sport lakini machi gazeti chikachonsi toko kwande gazeti ya The Standard gazeti ya Taifa Sport gazeti ya The Daily Nation
Onspina bako nyora sencherelia yobo ikera nukorwa sensemo ye chigosoli na kingi mabuno maite buna butambe chigosoli ngo chikobera asepejilia yo mwele kabisa gosekero kwa puatire gazeti ya huko chakero koro mwele kwa meko nyora onsi korwa sensemo ye chigosoli komando chishinsa chiganda tukomnyoka gaso bwango tigatora ligerelia andake emina bilia nyatuko babikwana kigo aboli tukoligoro ndakero ngo bikwanira emina no bilia bielege yiga ya KPL akoba kero tukulire emina ambia gosoriti kwa ensemelia ya KPL ne chitim onjanya tukoba chikwenyorero bubui asande chitim chikanyara koba chikwengerwa chitim chikanyara koba chikokora chigosori abo makari ya either AMSAM ne chinde chikanyara koba chikokora chigosori chiabo chikonyara koba chikwengerwa toko chakira ase kemeno Kenya tukabage kwa nakigwa abo litkori Jumamosi toroshe timu ya Sofapaka ya kosotina timu ya Marashuga na boge kemeno kikanyara kwa kwa era makalia ya Masayamo timu ya KCB kanyara kwa kwengero ne timu ya Posta Rangers chigo libere aseyemo nanyana we timu ya Posta Rangers niwe nyari kwa bage koro kya kokoli byano nyama iga yoko nyari kwa ba konyoro mokocho moya oyo nyari kwa ba akurwa se timu ya Shabano yo manika timu na Sami Pamzomolo yo nyari kwa ba goswa se timu yo nonya ase chigo solcha nyari kwa chiweta inya iga nyari kwa ba kugenda kulikia machibu amaya na kokonye timu yuko genda kokoli bya timu ya Bidco United litukilire Jumamosi niga nyari kwa kuyingere timu ya FC Talanta egolia ya Maselige na Aliesagero timu ya Shabana FC kayingere timu ya Kakamega Homeboys abuli tukuligoro chubolinya seyemu timu ya Bandari gakora ne timu ya Tusker Makalia Liga na Aliesagero abuli tukuligoro timu ya Murang'a Seal ya kwa gosoli yabo ya egolia ya Mose ya mone timu ya Mathare United bugo menano binda nigo byanyat ko bigos kiwa moto nonyama iga yogo nyara ko bago tutwara libagali go chukwane ki menane bikero to kwandike menano gati ya timu ya FC Leopards ya robe go chokolekana amone timu ya Gor Mahia negatanya atiko bakia ko kolekana ke menano gati timu ya Marashuga mane timu ya Bidco United Kenya atiko bakia kolekana ko timu ya Marashuga yabwate egosoli yo yale ko nyara ko bage kwenekia osi yale go chikonyara ko bage ko soligwa ase toteba sama merania iga aliko soligwa se entunde iga yemeronge bere na isato ase weekend iga mina no VPL mbinya tukopiko ko soligwa weekend iga ko yelio ko nyarko biko na libaga mina no binde bina nyarko biko ko soligwa andanda ku mwancho omo ligerelie tigango manye ngaso bwango entira go se eje duali buna yanya ko bage kwebanga asentira elia yo bwekiranu wekera bone iga ke to gukwanira season iga yo mwaka bwo 2025 na kiki makero toko yekuanira gosekero toko kuanira asentunde iga ya kabere chigosori cyo cha KPL niga timu ya Kenya Police Raita asebwa point emerongene na yemo etimu ya Tusker FC ekaira libagalia kabene point emerongene na yema chirenga timu ya Police kwa nigo babwate difference ya goal difference timu ya Police ni yabwate goal difference was chigoli combination ase timu ya Tusker bwa chigoli kienda iretari baga ya kabere timu ya Gor Mahia nige tari bagale ka tune point emeronge tatona isano nemo asabwate chigosoli emeronge bere ne yemo chukabanyari ka bako gosoli timu ya KCB nigo ere libagalia kana asebwa point emeronge tatona isano nemo timu ya AFC Leopards nige libagalia katano point emeronge tatona inya timu ya Shabana FC ekaira libagalia katano limo point emeronge tatona isato timu ya Kakamega Homeboys nige tari bagalia katano kabone point emeronge tatona isato timu ya Bandari ekaira libagalia katano point emeronge tatona isato Sofapaka kanyara kabage kugira chipo ekaira libagalia kia point emeronge tato Ulinzi Stars ekaira libagalia 10 point emeronge bene isano isato timu ya Marashuga nige libagalia 10 ya mone point emeronge bene isano ibere timu ya Mathare United ekaira libagalia 10 kabone point emeronge bene isano ibere Posta Rangers ekaira libagalia 13 Nechi point emeronge bene isano Kariobangi Sharks ekaira libagalia 14 nechi point emeronge bene inye Murang'a Seal ekaira libagalia 15 nechi point emeronge bene inye FC Talanta ne timu ya Bidco United na ne timu ya Nairobi City Stars nigo chire teli bagalia ya stepia sabata nga relegation zone ase babwa point emeronge bene na ibere chitimu chonsi isato yato kwandre timu ya Posta Rangers wanyeri ko batokulirege kulikia machiba mo yase chintunda enye chenyara ko bachigweta na nyama ya kuligelia timu ya Posta Rangers kunyara ko bage kugira libagalia ya 15 na gatatu niko bonega yasukire mpaka libagalia ya 13 asibonega babwa point emeronge bere ne 5 which means ngago sekere to kuligelia binano byabo byetano byanyari ko bakegweta niyo yanyari ko bage ko sirie kemera na kemo yanyari ko bage ko egosoli ya makalia chintunda ibere na yanyari ko bage kulikyo bubu ya chintunda ibere which means ase chiko soli sano chenyari ko bachigweta timu ya yanyari bubu ya chintunda ibere chine point sana nemo okomenta makali iyo makali chintunda ibere point sana nemo okomenta point ibere chine point isano isato
kigima ichi ni point sana iso tobanya ko ba konya kurwa stiko soli sana chenya ko ba chiweta tukuligeria semi ne ba chikonya ko ba kwa kiwaso bwangoiga nigo tobi kwande no bitano bye timu ya Shabana irachikonya ko bage ko gosolia na birobyo kare tukuligeria so bwangoiga go sase kendi iga timu iga ya Shabana FC nigero beye guchia kumirana amo ne timu ya KCB tali nonya nabo tali nanya nabo litkoli ali ikend ko ndine litkoli ali yanke aseke mino kira chikonya ko bakwa nikiugatia abone timu ya KCB sobara chikonya ko bako gosolia atororenga obubino lyo rachikoba kurwa seke mina nekigagati timu chikaibero chitali kisana isato chumutinyo gatete timu ya Shabana FC chikonya ko bako gosolia nande ne timu ya Planta ikasama mina ya Mozart Bet Cup na chikagote ya timu ya Shabana igwenya tari bagalyo ko swase timu chiria emeronge 3 na ibere asina ndiki me guchikonya ko bako gosolia Sentunda Elia yende ya emeronge 3 na ibere no nyama ko gosolia Sentunda Elia ya 64 timu ya Shabana niyo yanyorali bakana ndiko chikosolia Sentunda yenda sebona baro beri chikosolia chitali kichiria isano isato chimutinyo yiye kare litkuri Jumamosi kendi yiga era chikuyariga ni timu ya Planta ikasegete kagusi stadium bachikonya ko bako gosolia ase kegima para chikonya ko bako ne kiusimba chikwanyora libaga lindili gosikabosio ase Ntunda area yende yebimya nebiga bya Mozart Bet Cup kigima omwanchwa omolikiriria tukutikana yo usasenchireli go chikokolera ntwaro chenga eminan aombia nyatiko bikwane kiwase kombe kelia kia FA nabo chitimu chinde niko chenya tuko chiwa kwa isikwa sema melanio yo sasa kombe ekyo andamo ngo ikwande timu ya Manchester United dingo nyatiko bake kwa isiko ne timu ile ya Fulham asike mena Kenya tuko bake kwa na kiwa igora Sentunda Elia ya gatano twaruchenga egosori ngo yanya tukobage kwera makalia ya Masaya muno nyana bo no nyama yo mogosori ya Calvin Basiko nyakobaka ku yebunge timu ya Manchester United waliabo entangania se edaikelia merongo en isano ko commented daikeyemo nabo igo mogosori Bruno Fernandes akaye timu ya Manchester United igo liabo yoka asedaikelia ya merongo 5 na ibere na AM na maiga yabo kanyakobaka genda asense media ya penalty ase timu ya Manchester United ya getuskone timu ya Fulham no nyama igayomo gosore Lindelof amana mugosore Joshua Zagzi konyarko bagutuguta isiko penalty chiri cyabo gosechenya tukoba chikubwatwa cyanya tukoba chigwetia tukuchkwanda timu chinde cyanya tukoba chikosore Sentunda area ya gatano timu ya Preston niyo yagosore timu ya Burnley timu ya Preston kanyarko bagikojaka isiko timu ya Burnley ase timu ya Preston kanyanya tukoba ikojingere timu ya Burnley chigoisato ase Erigenari Sagero timu ya Aston Villa ya usatine timu ya Cardiff kanyakaba ko yaka iske timu ya Cardiff timu ya Aston Villa kagendera Sentunda yende timu ya Crystal Palace kayasoni timu ya Millwall ga kwa iske timu ya Crystal Palace kagendera timu ya Bournemouth kayasoni timu ya Wolves timu ya Bournemouth gwetra penalty kanyara kwa go proceed timu ya Manchester City kayengera timu ya Plymouth chigorisa ta sayemo sebenyoteri bagalyo kugenda nande timu ya Newcastle kayasoni timu ya Brighton asiti timu chikachonsianya tukaba chikonya red card kwa timu ya Brighton kanyaka biko yotomanka timu ya Newcastle United nakigime timu ya Nottingham Forest nigera chikonya kwa beko so ne timu ya Ipswich Town na sobotko bwale ro stinsa cheria enya nenu cyabotko lianda kitunya kwa batoko chikonya kwa batokoranga timu kilira chikonya kwa bage kwenyora libaga yuko nyara kwa bago goswasi Ntunda yende awigo asense mwe ya quarter finals nigo ndo cheganga team chikosoresha chikonya kwa bachiko koliko na asumu chitali kichiria emeronge bere na kianda sumu tinyigo gatatu nabo igose team ya Brighton era chikonya kwa ba chikonya kwa bage kumira na team gatie team ya Nottingham Forest na Ipswich Town era chikonya kwa bage gotobwa subu tukubwa lero nigera chikumira ni team ya Brighton team ya Preston nigera chikonya kwa bage koso ni team ya Aston Villa team ya Fulham nego so ni team ya Crystal Palace nabo ige team ya Bournemouth na chikumira na team ya Manchester City kinike minaneke nekera chikonya kwa bage kwa yego which means gatie team ya chigaibere either team ya Bournemouth ama team ya Manchester City team gatie team ya chigaibere yamo yabongo chirego te bye go Chelsea ama merania yiga usasega kombe kigakya FA Cup abo igo togotigana yo toliria sensemo yichikosori ya La Liga na chochinje takoba chiko gosori wa ASA kendi yiga ntonya takoba tokuriria team ya Real Madrid yekonya koba kuingirwa na team ya Real Betis chikoribera sayemu team ya Atletico Madrid kaingere team ya Athletic Club goria masirige na Risagero team ya Leganés kaingere team ya Getafe chigo goria masirige na Risagero team ya Barcelona
ikaikore timu ya Real Sociedad chigoli nyasirige na yesagero timu ya Mallorca ikaingereti ikakore kosoria ya makalia ya maseyemo ne timu area ya Wales timu area ya Osasuna na bana bakora makalia isato asisato ne timu area ya Valencia igasobutu kubalero ekemene bigose bichinko yichinchikona ko bachiko gendera ase timu ya Villarreal era chikosori amone timu area ya Espanyol asitisa chiria isano chabutuko nimina ndembitiko gendera sentundelia ya emeronge bere na isano ibera se entu igoro chintunda chiria emeronge tato na isano na isato ase chizem ochera chikonyera ko bachiko kosoliwa ose timu achera chikonyera ko bachiko mera na ne timu ko batoro chinga bona iga liboli rinene nikolirenga ningora chikoba omunyangongo bwe mamerani iko bakaya tukuligireria the defending champions boniga nigo baleri bakali ya gatatu and you never know bare Real Madrid kyatuko kwa ndre timu ya Barcelona timu ya Barcelona nigereri bakali tangani nechi point ya 5 na isa na ibere timu ya Atletico Madrid no nyama yayo kunyara kwa kuyingere timu ya Athletic Club chigolie amasirige ne sekero nigo benyote bali gutiramba kali bagali akabera 6 point babwate 5 na isano nemo timu ya Real Madrid nigereri bagali gatatu nichi point ya 5 na inya timu ya Athletic Club kayirali bagali yali akane point ya 4 na isato nabo igo timu ya Villarreal kayirali bagali gatano nichi point ya 4 timu ya Real Betis nigete bagali gatano na rimu nichi point ya 3 na isano na isato Rayo Vallecano ikairali bagali gatano na kabine point ya 3 na isano nemo timu ya Mallorca ikairali bagali gatano na gatatu ne point ichichire 3 na isano nemo chibalengana ne timu ya Rayo Vallecano timu ya Real Sociedad nigete bagali akianda ne point ya 3 na inya timu ya Celta Vigo ikairali bagali ya 14 asaba ige timu ya Espanyol ikairali bagali 15 timu ya Leganés ikairali bagali 15 na limo Las Palmas ikairali bagali 15 na kabere timu ya Valencia nereteri bagali 15 gato timu ya Alaves ikairali bagali 19 nabo ige timu ya Valladolid kanya ko bayiko irali bagali yali omuli remeronge bere kero kurigeria se ebimeneno ebigabya nyale ko bigweta bitano to chikwande chitimu chiria isa to chitanga ina semesa ya mamerani ayo ko kwande timu ya Barcelona nigo yanyale ko bayiko likyo bubu yase chintunda chonsi isano kato kurigeria chintunda chika chonsi isano banyale ko bakonya robo wi niko banyale ko bakonya rali bagali gutiramba ka ko nyale ko bakora emesa ya mamerani ayo tuye timu ya Atletico Madrid niko kigima babwate chintunda isato banyali ko bakubona bagatwara makaliye chintunda ibere timu ya Real Madrid niko banyali ko bakubwa asintunda yemo banyali ko bakora cyosori cya makaliye chintunda ibere banyali ko bakwengerwa ase chintunda ibere chini chiko sori cya nyali ko bakikwana kigwa ase NCMU to kuchikwanira ase NCMU ya chinko yichiga cha La Liga nakegima ase chinko chira chikonyara ko bachikwana kiwaso bwangoiga tonyali ko bato kuligereria nga nigo chitim chira chikonyara ko bachiko umera na anda sentundeli yende ya 25 ibiro na gatenga timu ya Celta Vigo nigira chikomera ne timu ya Leganés timu ya Alaves ne chikomera ne timu ya Villarreal timu ya Valencia ne umera ne timu ya Valladolid timu ya Barcelona ne uso ne timu ya Osasuna timu ya Getafe ne umera ne timu ya Atletico Madrid timu ya Real Madrid ne chikomera ne timu ya Rayo Vallecano timu ya Athletic Club ne umera ne timu ya Mallorca timu ya Real Betis ne umera ne timu ya Las Palmas timu ya Real Sociedad ne umera ne timu ya Sevilla timu ya Espanyol ne uso ne timu ya Girona ebikigima ne bina birachonya kwa bikwana kiwa asense moyo chikosori chiria cha La Liga ase ense media yo korero mwancho muri katika tolgeria ase chinko chiria cha EPL gose English Premier League tunyariko batugo tiga gose tokwa nalibaga omorobulyo wetu na nyariko bagoko gendera tolgeria se milano belivia EPL katukulira se milano bya EPL tora chakira asense moyo jedwali gose entera chitimu chiro verity asemesa ya mamerani ayo nige timu ya Liverpool eraite aseba point 5 nemo na isana ibere timu ya Arsenal ekari bagali kabere ni point 5 na inye ne timu ya Nottingham Forest ekaira libagali yakatatu ni point 4 ase timu ya Manchester City ere bagali yakane aseba bwati point 4 na isana ibere timu ya Chelsea ekaira bagali yakatano ni point 4 na isana me timu ya Newcastle United ekaira bagali yakatano limo nechi point chiria 44 ne team ya Bournemouth ekali bagali gatano na kabere nechi point 43 team ya Brighton ekaira bagali ya gatano na gatatu nechi point 43 team ya Fulham ekaira bagali ya kianda asebwa point 42
Oyo tongi timu chiricha inse chomweli sato chiria tokotanga chiri ase ensemeria ya relegation zone. Timu ya Ipswich Town nigeri bagali 15 gatone point echibwate 12 timu ya Leicester City nigeri bagali 14 point 12 boigo sababu ate goal difference ya 36 negative 36. Timu ya Southampton nero ireli bagali omwele kabisa sebwate point kianda choka ase chigosoli chiria nyari kobage kogosolia ase chigosolia emirongo 22 Abugo bali bagali ya merongo 2 akima katoka nto kwanira se enseme ga chikosoli chiga cha EPL turigereria timu chiria isato chintangani turigereria bana chanyari ko bachigo kolia se entunda chintunda isano chanyari ko bachigweta ko ikwanire timu ya Liverpool timu ya Arsenal na timu ya Nottingham Forest timu ya Liverpool nigo yanyari ko kulikyo bwa chintunda isato chedire yanyari ko bago kore gosoli ya makali ya chintunda 2 chedire timu ya Arsenal nigo yanyari ya chintunda isato chedire yakore gosoli ya makali asentunda yemo nabo yanyari ko bage kuengerwa ase entunda AM timu ya Nottingham Forest niwe yanyari ko bage kuengera ase chintunda isato yali kiribo bwa entunda AM na kiki yanyari ko bage ukore gosolia makali ase entunda AM umwanchwa omuligera lyankagate gwekera butika nkomanye emina birachi konyara ko babikwane kigwa ase entunda eliga ya 23 ase boigo team aho chira konyara ko bachikweligeria obubuya ko bakera tukuligeria ligaiga nigo toko chikoso ase match day 28 out of 38 which means totality chigosoli ikomichuka na ko batogosieka season ega yo mwaka w'ikibira 24 iko mwaka w'ikibira 25 ase match day 28 of 38 Yo chikuna kwa biko ane kigwa ase kende igani ndoche timu ya Nottingham Forest ya chikuna kwa biko kumera na timu ya Manchester City. Timu ya Nottingham Forest neli ile teli bagali ya katatu ase timu ya Manchester City ile teli bagali ya kane. Timu ya Liverpool nigera chikomera na timu ya Southampton. Timu ya Liverpool nerera yete kusenere na mbeli ntangani ase timu ya Southampton nerera namba yo mwelio eyere namba ya 20. Timu ya Crystal Palace nechikomera na timu ya Ipswich Town, timu ya Brighton nechikomera na timu ya Fulham. Timu ya Brentford na chikomera na timu ya Aston Villa, timu ya Wolves na kusani timu ya Everton, timu ya Tottenham numera na timu ya Bournemouth, timu ya Chelsea numera na timu ya Leicester City, West Ham na chikomera na timu ya Newcastle United, asabu weke mnanekera chikoba eke mnanonga tie timu ya Manchester United, kira chiko yarigani timu ya Arsenal asegitikiri yake ya Old Trafford. Emini mnanobiria umwancho umorigere chiko ene kigwase entunda elia ya 23 na nagotebi na wekera bonega nigo tobwatiko soli ikomichyo kechira nikonya nako bachiko ene kibo kinya nako batogukora a season eyiga yo mwaka bushibira 25 lakini anda kentu na fans nyagotanga congratulations to Liverpool akaba bonega aseli bagaliri bale tinga onde naro rura chikonya nako baikera anda ketora tebenga Ancelotti was the best choice yeti mega ya Liverpool anda ese kerenge kigako bakatukuligeria entunda yabo yo mwelio season chaitere season ninye watanya kuimukio bunyangongo bweli ya EPL gabona totebenga andake amerudi kwa njia zao lakini bona team elira chikonyara kwa ikuimukio bunyangongo bumako egabwe chirubere 24 wikumaka uchirubere 25 nigira chikonyara kwa kego korika siane mono kutuko kwande team ya Liverpool kuba kero kuri ne team eliyo chikoye bwati aseli bakali yakaba niko bwata point 54 ase team ya Liverpool bwata point 55 mo na isana ibere kuba bwate difference ya 13 good points chikano tebanga Arsenal wacha kego tema anda ke na barateme wacha kikoli point chika iko 13 aitakuwa kazi rahisi kwa tutaka chikosori kombine mocho katuko mentrania kwa sori gara chikonya kwa baya kwene ki weekend iga we have a total of 11 matches left na boigo kirotura kwanrenga aibimina nebiga andake team ya Arsenal twanyale kwa baya twanyale kwa tokora gigo tuara abagosori bae bali ki players bagotuara chingoma twanyale kwa tokora ile team yeta bwati striker nakorende bono niko bagenda tekonyara ko bakwenyara libagali okwerwanira na baro banyara ko bakoranga gusenko genda bali bakokolia bya nagotikara libagali lya kabere nakigima omwanchwa omurigeli ndo chenga chinse chigabuna cha ikirega chideka 12 igore chinse ibere cha wana mambe kigima
chinse chigabona chamnyokere gatigana ningo tigasa magoka Matilde Obaigwa anyare ko baga konyara ko baga gukomanya amangi kurwa sumuri buliga bwetwene agetembe alionse anyare ko baga gukwariganiria enchera yobo ikenanu kigimatikangwa kerengambia munaso konyara ko baga gochora kurigiriria gusiko yebwati on speaker wa CTV yago nambe yemo ya Getembe Television amara kigima asumuri buliga bwetwene agetembe na kigima kerutwa cha ima asumuri buliga bwetwene chigosoli twane ko bato kumanyania asense mu chigosoli bilia anyare ko bigo kolekana seikengim uko ndio rigereria obu ya simiribili yonsi kubwate ime ya Getembe Television chani wankoro kwa Moren Siango. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Getembe Television.